shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi dat lu nngai law. Dai ni February shata 26 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata 6 ta 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, sangka mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya wa jau, Lukas Hpau Rai La Awng a Karai Kasang a mungga hti sumru ai lam hpe e hkam madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 7, kaji 7 kaw na 12 du hka hta na rai nga ai. Hpyi mu, shaloi nanhte hpe jaw na ra ai. Tam mu, shaloi nanhte mu na myit dai. Akawng mu, shaloi nanhte a matu chyinghka hpaw ya na ra ai. Kaning rai nme law, hpyi ai wa kadai mung lu la ai, tam ai wa kadai mung mu hkrup ai, akawk ai wa kadai hpe rai tim, shi a matu chyinghka hpaw ya na ra ai. Nanhte kaw na marai langai ngai, tinang a kasha muk hpyi yang, nlung jaw ai wa nga na kun? Nga hpyi yang, lapu jaw ai wa nga na kun? Nanhte n hkru ai ni pyi, tinang a kasha ni hpe kaja ai kumhpa ni jaw chye ai rai yang, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw, shi kaw hpyi ai ni hpe mai kaja ai baw ni gade she jaw na rai nga a hka? Masha ni nanhte hpe galaw ya na hpe nanhte ra sharawng ai hte maren, nanhte mung shanhte hpe galaw ya mu. Dai gaw jep ai hkan sa tara hte myihtoi ni a ga rai nga ai. Dai ni na matu a kabu gara shiga hta hpyi mu, lu na, tam mu, mu na, akawk mu, hpaw ya na, nga nna Madu Yesu Hkristu ga sadi jaw da ai hpe e, anhte na la lu ga ai. Hpyi mu, ngu ai hta, anhte hta ra ai lam hpe grit nem ai myit hte e hpyi chye ra ai. Tam mu, ngu ai hta, kyu hpyi ai hte sha n ram ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe tinang a tatut prat hta e tam chye ra ga ai. Akawk mu, ngu ai hta, yak hkak ai lapran hta ngang kang ai makam masham hte shakut hkawm sa chye ra ai. Ga si ndai ni gaw anhte a prat hta e kalang sha hkan sa shangun ai n re, shani shagu na anhte a asak hkrung hkawm sa ai prat hta e dingyang shakut hkawm sa ra ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta, sumsing lamu na Kawa hte e, dinghta ga na Kawa a tsawra myit hte shingdaw da nga ai. Dinghta ga na n hkum zup ai, n hpring zup ai kawa ni pyi naw gaw, tinang a kashu kasha ni hpe muk a malai nlung, nga a malai lapu kadai mung n jaw nga ai. Dai re ai majaw, shadawn n lu ai sumsing lamu na Kawa Karai Kasang gaw, dai hta grau kaja ai n jaw na lam hpa n nga ai re. Kalang lang anhte a prat hta e hpyi timung n lu ai zawn nga hkying ten ni nga na re. Timung Karai Kasang gaw shi n kam jaw na n re, anhte a matu grau kaja ai hpe lajang ai a majaw rai nga ai. Shani shagu na asak hkrung hkawm sa ai hkrun lam hta, makam hte e Karai Kasang kaw hpyi ga, makam hte e akawk ga, makam hte e tam ga. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Sinwa Brang Ti htai ya nna, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. Sata Jau Ginwang, Manhkying, Paw Za Chan, lawk na, Hpungtau, Pawlu, Mashaw Zau Tang a ga san hpe htai ya na nngai. Htam shi jai lang ai hte seng nna rai nga ai. Ga san langai, htam shi hpe anhte nkau mi kahtawng sara lawk hkan yak ai majaw, nawku jawng hte sara nga nta, shing n rai, dama yung, hpawng chyawm nta gaw gap ai hta lang ma ai. Lahkawng, magam gun ni sasana magam hta karum lang ma ai. Ndai ga san lahkawng hta gara mahtang akyu lu na rai kun, nga san da ai. Ndai ga san gaw grai ahkyak ai hte san ging ai ga san mung rai nga ai hpe, hpungtau Pawlu mashaw zautang hpe htang dat ya lu nngai. Mai kaja ai magam bungli kaji kaba n nga, kadai galaw ai rai tim, galoi mung manu dan akyu rawng nga ai hpe tsun dan mayu nngai. Mahte a laika, daw kaba 10, daw kaji 40 kaw na 42 hta Madu Yesu tsun da ai. Ntsin kasi hka dinggap mi, gawm mi sha jaw tim, dai gaw kaman lila n rai mat ai sha, Karai Kasang gaw shaman nan shaman ya na ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu sharin shaga ai hpe chye lu ga ai, kamsham lu ga ai. Htam shi de seng nna, Ga Shaka Dingsa, daw kaba 14, daw kaji 14 kaw na 20 hta rawng nga ai gaw, Abraham gaw hpyen ni hpe dang kau nna bai wa ai shaloi, Salem hkawhkam Melhkisedek hkinjawng wa hpe shi awng la lu ai arung arai mahkra hta na htam shi hta na htam mi hpe sak jaw ai. Htam shi a lachyum gaw ahkun hkan se rai nga ai, tinang a magam bungli hpaga yam ga, dut lu dut sha, gat rung rai ni hpe dut galai ai shaloi lu la wa ai amyat hta, htam shi hta na htam mi hpe Karai Kasang a matu ahkun hkan se bang nan bang ra ai rai nga ai. Ndai gaw alu n re, hkan se mahtang she rai nga ai. Galu kaba mat sai Yurup mungdan, Uropa mungdan ni nkau mi hta hpung masha ni gaw tinang a shata shabai lahka kaw nna shata htum ai hte, tinang a rung kaw nna nawku hpung a ginjaw hpungrung ni hta htam shi ni hpe shalai ya ai, ap jaw ya ai rai nga ai. Ndai alu ni hte ya ten e ra kadawn dik ai mungkan jut shagu hta nga ai myu ru sai n lata, makam masham n lata yawng hpe rum ya nga ai lam rai nga ai hpe mung anhte mu lu nga ga ai, chye lu ga ai. Ga Shaka Dingsa, Jaw Jau laika, daw kaba 27, daw kaji 30 kaw na 33 hta, Madu Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe hkang tawn da ai. Nai mam rai tim, namsi namsaw rai timung, ga hta na ngai ai nsi nai si ni yawng a hta na, htam shi hta na htam mi gaw, Madu Karai Kasang a arung arai sut rai nga ai, nga nna ga da ai. Dai majaw, anhte a buga hta i sun hkauna galaw sha ai, anhte a buga a matu Karai Kasang a matsun nan mung rai nga ai hpe dum nga ga. Karai Kasang hpe ahkun hkan se bang ai lam rai nga ai. English ga hku nga yang, tax bang ai rai nga ai. Kasa laika, daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 11 hta, ana ni hte madu jan gaw, lamu ga dut nna lu ai alu hpe shan myit ra ai hku hparan ngut jang she, kasa Petru kaw ap ya ai. Karai Kasang hpe masu ai re ai majaw, ana ni yan madu jan gaw dai kaw nan kasa Petru a man e kadawng si mat ma ai. Ndai mabyin hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe shi hte seng ai htam shi hta htam mi ahkun hkan se bang nan bang ra ai hpe shadum ya nga ai. Luka laika, daw kaba 6, daw kaji 38 hta e rawng ai. Jaw u, nang hpe bai jaw na ra ai. Hpring kabrat hkra anin karin man ai dang hte nanhte hpe nanhte a lahpyen e jaw na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte hteng ya ai dang hte nanhte hpe bai hteng ya na ra ai, ngu nna Madu Yesu Hkristu anhte hpe matsun tawn da ai. Katolik nawku hpung a kanan law upade nambat 1263 hta rawng nga ai gaw, ginwang up shadaw kaw nna Finance Council ngu ai ja gumhpraw arung arai hte seng ai hpung, jau ni, hpung myit su kanu kawa nkau mi, bai Priest Council ngu ai jau salang ni hte rai nna, tinang a shadaw ginwang hta jai lang na matu alu lahkawn na, htam shi lahkawn na matu galaw ra ai hpe matsun tawn da ai. Kanan nambat 222 hta hpung masha ni gaw nawku hpung hpe madi shadaw na lit nga ai hpe mung sharin shaga ya ai. Nawku daw jau ai hta jai lang na, sasana magam hta e jai lang na, hkye mawai lakawn lanawn ai hta e jai lang na, Karai Kasang a magam gun ai ni hpe htup manu ai daram madi shadaw ai hta jai lang na, ndai lam ni a matu hpung masha ni gaw nawku hpung hpe karum madi shadaw ra nga ai hpe shadum ya ai. Hpaji jaw mayu ai gaw, wa sara daw hte wa jau ni hpung myit su salang nkau mi hku nna, sara daw ginwang ja gumhpraw masing masa hpe masat lajang da masai. Tinang hte seng ai sara ni, ginwang up jau ni hte matut mahkai nna, ndai masat da ai sara daw ginwang ja gumhpraw policy hpe mai byin ai daram hkan shakut yu ga. N mai byin ai lam ni nga yang mung, bai sharai la ra ai, sharai la mai ai. Shaning shagu, wa sara daw hte wa jau ni zuphpawng kaba kalang mi n law dik htum galaw ma ai. Bai wa sara daw hte jau salang ni, hpung myit su kanu kawa ni n law dik laning mi hta lahkawng lang hkrum sup bawng ban hpawng galaw ma ai. Dai zuphpawng ni hta ra ai hpe sharai nna, grau jaw ai ladat hpe masat la mai ai. Anhte a sara daw ginwang hta ladat jaw ai lawan ai hte rawt jat wa na matu, wa sara daw a matsun ai hte htam shi lahkawn, alu atan lam shagu, nawku hpung magam lam ni hta madat mara hkan sa nga ga, ngu nna n-gun jaw lu nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai nna, buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Zaubung jau ginwang, Sanuka ninghtawn, Hka Shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shweli jau ginwang, Nawnglung shara ninghtawn, Nawnglung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, lai wa sai January prawt 1 ya shani, anhte Nawnglung kaw wudang lu shadun la ai majaw, Karai Wa hpe grai chyeju dum ai, buga masha ni mung grau nna hkam ja wa u ga, misa wa nawng jau ya ai wa jau brang shawng hpe mung, Karai Wa shaman chyeju nhpaw n-ya jaw ya u ga hte, sasana hkrun lam hta ngwipyaw hkam ja de kumhpai lu ga, myit dum akyu hpyi shakam dat nga ai. Shawng de Kutkai jau Aseng, Hkuhpyek buga hta nga lai wa nna, ya yang Kutkai kaw bai tawt sit shanu nga let, kambam gang bungli a majaw, ya Miwa mung, Wunzau hta du nga ai Elizabeth Maran Hkawn nan gaw, shawng nnan hpan madu, asak madu, chyeju madu, Karai Wa hpe chyeju shakawn ai, hkungga ai RVA lit magam hpe e gun hpai nga ai wa jau hte mama ni, sara sara num ni yawng hte, san tai lamang hpe e myit galu kaba ai hte htai ya ai wa jau, Joseph Kaw Lu Yung wa ni yawng, shaning nnan kaw nna, shawng lam hta Madu Wa grau nna ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju jaw ya u ga hte, lamang hpe mung grau nna mai kaja htap htup manu ai hku shapoi ya lu ai, nyan hpaji marai ni hpe jaw ya u ga, yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsai makawp maga lam woi ya u ga, nga nna myit dum akyu hpyi ya da nga ai. Waimau jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwe Zet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta, shawng lam majan pa hta, myu hte mungdan a matu asak hpe ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni a wenyi hte, lam amyu myu hku nna asak hpe si hkrum mat wa sai, kanu kawa kashu kasha ni yawng a wenyi ni yawng ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ningai nga u ga matu, myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai gaw, ya ten Maina RC Camp kaw nga ai Jinghkai nu Paulina Maraw Bawksan hte kanau, Catherine, Maira, Rat Jahkung Tu Zet, Doi Nu Awng ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lungban gaw, shawng nnan hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai, Salang Pawlu Nhkum La hte Jan Maria Lahtaw Hkawng Nyoi yan a kasha, shayi Cecilia Nhkum Bawk Ja hpe shi sharawt kyu hpyi hpawng hpe angwi apyaw hte akyu hpyi la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, lam amyu myu hta karum ya sai, lawk kata na kanu numhpung ni, wa la ni, ramma ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hte e, myit mang sa wa ai magam bungli ni yawng awng dang sa wa lu mu ga, nga nna laksan myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Kuhkai jau Aseng, Tamune mare hta shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. N chye n kaw rai, ROA de laika ka bang ai hta, laika masat nambat 6 lu ai, nga na lu ai majaw, grai kabu chyeju dum ai, ROA magam gun nga ai wa jau hte mama ni, sara sara ni yawng hpe grai chyeju kaba sai, ngu nna myit dum shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi ninghkring kaba rai nga ai, Noi Yin Win sharin shapyaw da ai. nye wudang hpai ai nang ngu ai Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Brang Kadun Jau Aseng dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sha Ninghtawn, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. RVA nsen shapoi rung kaw magam gun nga ai Lit Hkam Wa Jau hte mama, sara shanum ni, anhte bang dat ai laika ni hpe myit galu ai hte hkap sharai jaw jahtup hti shapoi ya ai majaw, chyeju dum ai hte, ba hkoi hkap madat lu ga matu laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, RVA hta laika ka bang shakut nga ai manaw manang ni yawng hte, RVA hpe madat hkam la nna, n-gun jaw nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa Wa Karai Kasang tut e bausin makawp maga ya u ga. Mying ngwi simsa ai hte, galoi e mung wenyi n-gun atsam lu la mu ga. Tut e RVA shiga hpe madat let wenyi lam a matu shakut shaja nga ga ngu n-gun jaw dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, 2025 hte 26 ning na hpaji ladaw hta jawng lung nga ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang kaw na machye machyang nyan hpaji n-gun atsam marai jaw ya u ga. Gade n na ai ten hta tsang shalun sampoi hpe e mung ru yak jam jau n hkrum ai sha, angwi apyaw hte laika ni hpe matsing sumhting htai hpye awng dang lu mu ga, ngu ja ja akyu hpyi ya let n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba Jau Aseng Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn Bumsit Pa Hpyen Yen kyem mahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan hpa madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Namlimba kaw shanu nga ai sagu hpung masha ni yawng hkra Karai Kasang a magam lam shagu hta e mung hkan sa shakut shaja nga lu mu ga. Namlimba Jau Ginwang grau grau na rawt jat galu kaba wa u ga. Ya ten, Manmaw majan hta shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hkra hpe, ngwipyaw hkam kaja ai hte awng padang ninglaw lu la u ga matu akyu hpyi ya let n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, lai wa sai ten hta 2000 ning IDP camp hta arau sha nga lai wa sai manang ni rai nga ai Maran Roi Ji, Lahpai Hkawn ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, manang ni yawng du nga ai shara kaw nna hkap madat n-gun awai, shalan shabran ai chyeju ni hkam la u ga matu, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna laksan akyu hpyi ya let, myit dum shakram hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, nye a wudang hpai ai nang ngu ai Karai Kasang hpe shakawn shagrau da ai yungwi mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. nga kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-5147 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.